Tapi aja tosi to makkada, Bu, Pak, iyaro agamae naccangi sogi loppo la. Napoji laddami agamae narekko sogi loppoki. Bagaimana kita mau haji sama umrah jika tidak memiliki uang? Bagaimana kita mau membantu tetangga kita jika kita tidak memiliki uang? Jadi ero agamae napoji ladde narekko sogi loppoki. Iyami nacacca narekko sogi loppoki nato mabela, de'na to melo massompa lao ri Puang Allahu Ta'ala. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillah. Alhamdulillahilladzi bi ni'matihi tatimmus shalihat. Asyhadu an la ilaha illallah wahdahu la syarika lah. Wa asyhadu anna Muhammadan abduhu wa rasuluh la nabiyya ba'dah. Allahumma salli wa sallim wa barik wa karrim ala sayyidina Muhammad wa ala alihi wa ashabihi wa man tabi'ahum bi ihsanin ila yaumiddin. Amma ba'd. Hadirin tomatoakku malebbikeng, sininna salessurekku engkae hadere. Tama-tama sukkuruki paimeng lao ri sese arajanna Puang Allahu Ta'ala, Bapak Ibu. Nasaba nalemmopi adisingeng Puang Allahu Ta'ala, sehingga makessing narekko ipake maringkalinga ero adisingeng. Matu pe kasi to maccarita. Saya jauh kasihan dari Rappang, Bapak Ibu. Ya. Jadi niat saya datang ke sini watawasau bil haq, watawasau bis sabar. Dan saya berniat, ya, sebelum usalai kasi bolaku, Bapak Ibu sekalian, pura waniakangngi engka ma kasi mapparingerrang. Saya tidak datang untuk mengguru. Nasaba wissai makkada yang hadir di tempat yang mubarakah ini alena tomatoakku, de'pa ujadi pura manenni magguru agama. Jadi saya hanya datang untuk mengingatkan dalam kebaikan dan dalam ketaatan kepada Allah Subhanahu wa Ta'ala. Jadi Bapak Ibu yang dirahmati oleh Allah, sukkuruki lao ri Puang Allahu Ta'ala. Nasaba nalengngi adisingeng, nalengngi akkulleang, nalengngi kesempatan. Na iyanaro dua, Bu, Pak, ye, pappinyamengnge biasa nallupai rupa tauwe, Bu, Pak. Ilengngi adisingeng, ilengngi kesempatan, biasa takkalupa. Nasaba napalettui Nabitta mappakkoro, Bapak Ibu. Jadi biasa tu taita, Bu, Pak, engka tau madising, nakia degaga kesempatanna makkasiwiang. Ye, sebalikanna, engka tau leleng kesempatan nakia de'gana adisingenna massompa lao ri Puang Allahu Ta'ala. Maka mumpung Allah masih memberikan dua nikmat itu, matikaki. Nasaba issengngi paimeng narekko matti ri monrinna Puang Allahu Ta'ala, so ri monrinna Puang Allahu Ta'ala dua mi onratta, Bapak Ibu. Narekko taniaki ko suruga, kita dicampakkan ke dalam neraka. Jadi mari, ya, kita mensyukuri segala apa yang diberikan oleh Allah, Bapak Ibu. Nalengngi lima, nalengngi fakkita, nalengngi timu, nalengngi baine, nalengngi laki, nalengngi wija-wija. Semua itu nikmat dari Allah Subhanahu wa Ta'ala. Ye. Maka Allah di dalam surah Ar-Rahman, makkadai Puang Allahu Ta'ala, Bapak Ibu, "Fabi ayyi ala'i rabbikuma tukadziban." Nikmat mana lagi yang berani kita dustakan? Jadi mari kita semakin taat kepada Allah Subhanahu wa Ta'ala. Sarekkuammengngi, ye, matti ri esso ri monrinna Puang Allahu Ta'ala dilarang suruganna, insyaallah. Kemudian salawat nennia mapassalama massa lao ri sesena tomalebbinna Puang Allahu Ta'ala, Bu, Pak, iyanaritu Nabitta Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Tayyib. Kanjani, Pak. Insyaallah. Iya. Jadi biasa memang seperti itu, Bapak Ibu. Tayyib. Dan itu tidak akan menurunkan daripada pahala yang kita insyaallah dapatkan. Jadi fatarru, Ibu, Pak, mari kita senantiasa mengirimkan salawat lao ri sesena Nabitta Muhammad sallallahu alaihi wasallam, suro yang kepitangngi laleng adecengeng ri lino, Bu, Pak, nennia laleng asalamakeng matti ri esso ri monrinna Puang Allahu Ta'ala. Bapak Ibu yang sama-sama dimuliakan oleh Allah, tomatoakku malebbikeng, Ri laleng Quranna Fuang Allahu Ta'ala, Bu, Pak, makkeda Fuang Allahu Ta'ala, "Qul in kuntum tuhibbunallah." Ye. Narekko meloki, narekko tongeng-tongengngi menyukai atau mencintai Allah, "Fattabi'uni." Makkeda Fuang Allahu Ta'ala, accori Nabitta Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Apa yang kita dapatkan ketika kita mengikuti Nabiullah Muhammad? "Yuhbibkumullahu wa yaghfir lakum dzunubakum wallahu ghafurur rahim." Allah. Je, narekko yaccori Nabitta Muhammad sallallahu alaihi wasallam, Bu, Pak, ye, maka insya Allah kita mendapatkan cinta Allah. Ye. Bukan hanya kita mendapatkan ridho Allah Subhanahu wa Ta'ala, naddampengengngi dosa-dosata Fuang Allahu Ta'ala. Maka muncul pertanyaan, Bapak Ibu, bagaimana kita mendapatkan ridho Allah Subhanahu wa Ta'ala? Ye. Jadi, mappekkoi bateta supaya iruntu ero riona Fuang Allahu Ta'ala. Ye. Salah seddinna tomatoakku malebbikkeng narekko mabbicara paccaramae, aja na to mabbicara jolo. Iya. Iya. Jadi itu dasarnya, Bapak Ibu. Iya, mari kita sabar mendengarkan sebentar, insyaallah. Baik. Jadi upakkolingi tomatoakku malebbikkeng, tabe, iya, tabe. Jadi pakkutananna tomatoakku malebbikkeng, ya, ini bukan ilmu baru, iya. Insyaallah marefa ni yangkalinga. Mappekkoi bateta supaya iruntu ero riona Fuang Allahu Ta'ala. Nomor seddi tomatoakku malebbikkeng, narekko meloki runtu yasengnge riona Fuang Allahu Ta'ala, nasaba tania tu baca Quratta patamaki suruga, Pak, Bu. La. Tania ibadah hajjitta, umrahta, sedekkata, la. Tapi yang memasukkan kita ke dalam syurga Allah Subhanahu wa Ta'ala, yakni riona Fuang Allahu Ta'ala. Iya, tayyib. Jadi narekko meloki runtu riona Fuang Allahu Ta'ala, nomor seddi naseng panritata tomatoakku malebbikkeng, ijagaiwi sumpajang lima wattutta, topasukkui sibali sumpajang-sumpajang sunnah. Allah. Dan safari ini, Bu, Pak, ye, salah satu tujuan utamanya adalah mengajak kita salat berjamaah. Jadi saya bermohon kepada Allah, ya, semoga safari ini selalu jalan dimudahkan oleh Allah, dimudahkan rezekinya, dan insya Allah mendapatkan pahala besar dari Allah Subhanahu wa Ta'ala. Amin ya rabbal alamin. Jadi nomor seddi, narekko meloki riona Fuang Allah Ta'ala, ijagi sumpajang lima wattutta. Taib. Nasaba makkeda Nabitta, Bapak Ibu, "Inna awwala ma yuhasabu bihil abdu yaumal qiyamati min amalihi salatuhu." Sungguh amalan yang pertama kali yang akan dihisab oleh Allah Subhanahu wa Ta'ala di antara amalan-amalan yang lainnya dari hamba-hamba Allah, yakni salatuhu, sumpajatta. Jadi ero nomor seddi naparessa Puang Allah Ta'ala. Napatarrui Nabitta, narekko makessing ero sumpajangnge, makessing maneng tu pakkasuwiang laingnge. Sibalikanna tomatoakku malebbikkeng. Narekko icapa'mi ero sumpajang, hanya menggugurkan kewajiban, de'gaga faddissengenna ifatettong, maka semua amalan yang lainnya akan diremehkan dan tidak dianggap oleh Allah Subhanahu wa Ta'ala. Jadi nomor seddi sumpajang. Jadi saya seringkali ketika diundang pengajian, Bu, saya mengatakan, demi Allah, jika ada orang yang setiap tahun naik haji, setiap tahun umrah, setiap hari bersedekah, setiap hari membaca Al-Quran, setiap hari berzikir, tapi de'na makessing sumpajanna, tidak akan bermakna amalan-amalan itu, dan kelak di akhirat dia tetap dicampakkan ke dalam neraka Allah Subhanahu wa Ta'ala. Nasaba magai, nasaba masolangi tianna agamana. Bukankah Rasulullah mengatakan, "Inna salata imaduddin"? Yaitu sumpajangnge tianna agamata. Dan kita sudah paham, Bapak Ibu, tentang itu. Jadi mari, ye, kita tingkatkan kita punya, ye, salat wajib. Artinya ero biasa defa na berejama ri masigi, berejama. Ye, tepat waktu as-salati ala waqtiha, napoji ladde Fuang Allahu Ta'ala. Jadi kita berjamaah di masjid Allah. Kemudian misalnya ero defa na makessing nangnge batena massumpajang, ifakessingi. Ye, nasaba makkeda Nabitta, "Sallu kama ra'aitumuni usalli." Assumpajangi pada batena lokaku massumpajang, naseng Nabitta. Berarti narekko de'na pada bateta massumpajang Nabitta, kemungkinan besar tertolak kita punya salat. Nasaba engka haddese, Bapak Ibu sekalian, makkeda Nabitta, "Innar rajul la yusalli sittina sanatan," engka to massumpajang 60 taung. Ye, degaga siddi mua sumpajanna natarima, naseng Nabitta. Allah. Nasaba mage massumpajang. Kadang sempurna rukuknya, kadang tidak. Kadang sempurna sujudnya, kadang tidak, begitu pun sebaliknya. Jadi ufakkolingi, ye, Narekko makanjani ro nangnge wettunna sumpajatta, ye kita sudah berjamaah di masjid, khususnya muslimin, ye kaum laki-laki. Kemudian kita tingkatkan supaya salat kita sesuai yang dicontohkan oleh Rasulullah. Jangan hanya menggugurkan kewajiban semata. Asala ifigau ila. Ye, kita mau mendapat syafaat daripada salat ini, Bu, Pak. Meloki natulung matu narekko okkoni kasi, nah, alam barzah atau di alam kubur, lebbi-lebbi matu narekko okko alam akhiratna Puang Allahu Ta'ala. Kita mau diselamatkan dengan salat ini. Taib. Jadi narekko makanjani bateta, ya, kita tingkatkan lagi, kita pahami, Bapak Ibu. Ya. Apa yang kita bacakan, minimal lah dulu surah Al-Fatihah. Ya. Jangan sampai, we, 60 pulona taung umurutta, 50 ni, ya. Atau misalnya 40 ni taung, masa manero bettuanna surah Al-Fatihah de fa ifahami. Ya, ketika kita mencari dunia, kita begitu hebat. Jadi saya biasa berikan analogi ke Bu, Pak. Jika persoalan dunia, mengapa manusia begitu hebat? Sedangkan dia orang yang beriman kepada Allah. Dia cari tempat bisnis yang paling baik, marketingnya luar biasa, bahkan ilmunya sampai ke luar negeri, kemudian dia mencari dunia itu. Kenapa ketika akhirat kita tidak begitu hebat seperti apa yang kita lakukan ketika mencari dunia ini yang singkat dan fatamorgana ini? Jadi ufalesu fema, Bu, Pak, narekko ye makanjani ro sumpajatta, bettuanna makessing sumpajatta tepat waktu, kemudian laki-laki berjamaah di masjid, pahami gerakanna, Bu, Pak. Ya, ulengi contoh paling sederhana. Narekko misalnya takbiratul ihram, Allahu Akbar. Yang pertama kata Rasulullah, ala mankibaihi. Ya, ini yang digunakan oleh saudara-saudara kita di Wahdah Al-Islamiyah. Allahu Akbar. Kemudian telapak tangan mengarah ke kiblat, ya, arah kiblat. Allahu Akbar. Seluruh silumpu, ya, pundak, Bapak Ibu. Nah, yang kedua, hatta hadwa udhunaihi, setinggi-tingginya selurus dengan daun telinga. Allahu Akbar. Ini yang digunakan oleh Persyarikatan Muhammadiyah dan saudara-saudara kami di Nahdiyin, Nahdlatul Ulama. Narekko misalnya, Bapak Ibu, nomor tellu to pake, Allahu Akbar. Marica topa kale, Pak. Iya, mabboto pa maranna ni to sideffeta. Misal, misal. Jadi itu contoh yang sederhana bahwa ada tata cara salat yang dicontohkan oleh Rasulullah, maka mari kita isi salat kita dengan ilmu, sarekkuammengngi natarima Puang Allahu Ta'ala, nassabari ero nangi sumpajangnge iruntu'i riona Puang Allahu Ta'ala. Kan kita mau dapat, iya, riona Puang Allah Ta'ala, miki suruga. Ya, jadi kita harus sungguh-sungguh dalam mencari ilmu agama, khususnya dalam mendirikan salat kepada Allah Subhanahu wa Ta'ala. Kemudian daripada itu, Bu, Pak, jadi engka biasa, ye, seddi persoalan, ya, ini cuma, ya, canda-canda sedikit, Bu, Pak. Makkeda ero to makessingnge sumpajanna, ye, engka tu bekasna ko. Pada kasi, ye, tania kasi bekas suju, ye, Bu, Pak. Jerawat biasa, ye. Ye, tattumpui wettunna suju ka jadi mabolo kasi makin mabolo metto paccaramai. Elo niaga. Tayyib. Nah, jadi engka tu, ye, makkeda Puang Allah Ta'ala, "Simahum fi wujuhihim min atharis sujud." Jadi orang yang salat itu, ye, nampak di wajahnya, ye, bekas-bekas sujud. Tania make bettuanna, ye, mabolong. Tapi engka metto kasi tau, Bu, Pak, manifi iyaro jidakna. Jadi narekko marepai massumpajang, ye, kemudian nampaklah bekas-bekas sujud, ye, aja to tudi makkeda natungka naggappang ulunna, ba. Aneko misseng cekka ulu. Iya. Iya. Jadi jangan saling tuduh menuduh. Ya, engka metto kasi tau, ya. Nah, dia memang rajin sujud, manipi winange jidakna sehingga nampak di sini hitam. Itulah ba'sa bih, tidak masalah. Tapi maksud dari ayat ini, Bapak Ibu sekalian, bettuanna engka nampak bekas-bekas sujud ri tappana, makessingi ampe kedona. Artinya ketika dia menunaikan salat, bukankah Allah mengatakan, "Inna salata tanha anil fahsya'i wal munkar"? Sungguh salat itu mencegah kita dari perbuatan keji dan mungkar. Jadi bettuanna engka tanra ko tappana, nasaba sumpajanna sujudna, Bu, Pak, makessing ampe kedona. Maka saya sering menyampaikan, hadirin, jika ada orang yang salat kepada Allah, dia salat berjamaah di masjid Allah, kemudian lisannya berani menggunjing, menggibah saudara seimannya, maka tidak bermakna salatnya. Jika ada orang misal yang salat sujud di masjid Allah berjamaah, kemudian berani mencari rezeki yang diharamkan oleh Allah, maka tidak bermakna daripada salatnya. Begitupun wanita, jika dia beriman kepada Allah, salat di masjid Allah, kemudian dia keluar rumah tidak menutup aurat, maka tidak bermakna daripada salatnya. Nasaba maga, iye. Nasaba ero nang inna salata tanha anil fahsya wal munkar, simahum fi wujuhihim min atharis sujud. Jadi orang yang baik salatnya, Bu, Pak, salah seddinna, engka ko watakkalena, makessingi ampe kaedona, makessingi leppa lillana ada-adanna, makessingi rifadanna rufa tau. Maka kita punya motto sebagai orang Bugis, sifakalebbiki, sifakaingeki, sifakatauki. Itulah tujuan besar dari salat yang kita tunaikan. Jadi hadirin, ya, tomatoakku malebbika, jadi ini yang pertama, bagaimana kita untuk mendapatkan ridho Allah Subhanahu wa Ta'ala, ipakessingiwi sumpajang lima wettutta, to pasukkui sibali sumpajang-sumpajang sunnahna. Ada satu amalan, Bu, Pak, ya, mungkin ya ada yang masih belum tahu. Ini amalan disampaikan oleh guru kita, ulama karismatik di Indonesia yang kemarin meninggal dunia di Makkah, ya, di Madinah, kan. Okko Baki kasi ilmu. Dia itu ulama karismatik NU, yakni Kiai Maimun Zubair. Masya Allah. Dia punya murid itu, Bu, Pak, sekarang namanya, ya, Gus Baha. Hafal Al-Quran, hafal tafsirannya, hafal ribuan hadis. Bahkan dia dijuluki oleh Ustadz Adi Hidayat sebagai ini Gus Baha manusia Al-Quran. Allah. Iya, apa yang ingin saya sampaikan, engka seddi amalan nalengi gurutta, iya, almarhum, ya, Kiai Haji Maimun Zubair, iya, Allahumma ghafir lahu. Aga naseng gurutta narekko, iya, engka tau magala lellungi sumpajang sunna'na sebelum sumpajang parellunna, sumpajang parellu subunna. Iya. Misal, kita menunaikan salat sunnah, nah, qabliyah, ya, qabliyah subuh. Makkeda gurutta, orang yang salat dua rakaat, kemudian rakaat pertamanya membaca Al-Fatihah, kemudian Alam Nasyrah, kemudian rakaat keduanya Al-Fatihah, Alam Tara Kaifa, maka insya Allah tidak akan susah hidupnya sampai ia kembali kepada Allah Subhanahu wa Ta'ala. Iya. Dan itu masuk akal, nasaba ero haddesana ero sumpajang sunnah, Ibu, Pak, makkeda Nabitta, "Raka'atal fajri khairu minad dunya wa ma fiha." Iyaro dua rakaat ro sumpajang sunnata sebelum sumpajang parellu subutta lebih baik dari dunia dan seisinya. Natambai gurutta, rakaat pertama kita baca Al-Fatihah dengan surah Alam Nasyrah, kemudian rakaat kedua kita baca Al-Fatihah, kemudian surah Alam Tara Kaifa Fa'ala Rabbuka bi Ashabil Fil. Insya Allah orang yang istiqamah menunaikan itu, maka dia tidak akan mendapatkan kesulitan yang berarti dalam perjalanan dunianya sampai ia kembali kepada Allah Subhanahu wa Ta'ala. Jadi mari, ya, kita maksimalkan mengamal itu. Nasaba melo kita masanna tua-tua, ya. Maka dekat kepada Allah, semakin kita dekat, semakin kita mendapatkan kenikmatan-kenikmatan itu. Jadi yang nomor satu, nomor dua, Bu, Pak, bagaimana kita mendapatkan ridho Allah Subhanahu wa Ta'ala? Iyanaritu makkeda Puang Allahu Ta'ala di surah Al-Anfal ayat yang kedua. Ya. Aga naseng Puang Allahu Ta'ala. Wa qala ta'ala azza wa jal, "Innamal mu'minuna alladzina idza dzukirallahu wajilat qulubuhum wa idza tuliyat alaihim ayatuhu zadathum imana wa ala rabbihim yatawakkalun." Iya. Kemudian di ayat yang lain, makkeda si Puang Allahu Ta'ala, "Alladzina amanu wa tatma'innu qulubuhum bidzikrillah, ala bidzikrillahi tatma'innul qulub." Iya. Apa maksudnya dari ayat ini? Nomor dua, narekko meloki runtu'i, iya, magatti riona Puang Allahu Ta'ala, perbanyaklah berzikir, dan puncak dari zikir itu adalah membaca Al-Quran. Iya, pamege baca ro Quran malebbikke. Ya, jangan sampai, Bu, Pak, ya, megang ya laffa lillata ifake makkelong, ya. Apalagi ko tahun baru, ya, Pak, ya. Mangunda caya-caya, Bu, Pak. Ya. Tasseddi, taddua lagu nakelongi goyang-goyang, misal, ya. Nappa engka to tu lagu Ogi, Bu, ya, mapeddi lukku mangkalinga, Bu, ya. Engka tu makkeda cidda, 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 garri, garri, garri. Engka je tu napacidda lakkin, na lakkinna safarangi dalle. Misal, Bu, di, narekko tangnga benni ni, Pak, ero lagu dangdut e nala, ada setan, ada setan, engka metto setan kemakuti. Iya, maksud saya apa, Bapak Ibu sekalian yang dirahmati oleh Allah, tomatoakku malebbikka, iya, mari kita memperbanyak nikmat lisan ini dengan berzikir kepada Allah, dan puncak dari zikir itu yakni aktsiru qiraatil Quran, memperbanyak membaca Al-Quran. Bapak Ibu, ya, biasa ri lalenna pengajianku, ya, sering sekali muncul pertanyaan ini, Bu, Pak. Marefa ladde. Bahkan bosan nasaddi narekko turangkai fakkutane. Jadi engka biasa ibu-ibu, ya majelis taklim setiap sore ibu-ibu makkutana kada, "Ustaz, aga je kedo-kedona supaya makessingi wija-wijakku, supaya ye nuru inasa wija-wijakku, ye dena madoraka, menjadi qurrata a'yun." Sering sekali pertanyaan itu. Bagaimana agar anak saya soleh dan soleh? Demi Allah, Bu, Pak. Jika saya ditanya pertanyaan seperti itu, dua, ya, suri pakessingi sumpajanna, yang kedua dekatkan dengan Al-Quran. Demi Allah, Bu, Pak, Al-Quran diturunkan di hari Jumat, ya. Maka hari Jumat menjadi hari yang paling baik di antara hari-hari yang lainnya. Al-Quran diturunkan di bulan suci Ramadan, maka bulan suci Ramadan menjadi bulan yang paling mulia di antara bulan-bulan lainnya. Al-Quran diturunkan kepada Nabiullah Muhammad sallallahu alaihi wasallam, maka naik derajatnya menjadi Habibur Rahman, kekasih Allah Subhanahu wa Ta'ala. Aga melo ufalattukang, Ibu, Pak? Tidak ada yang melekat dengan Al-Quran jika tidak mulia di dunia ini, lebih-lebih kelak di akhirat Allah Subhanahu wa Ta'ala. Jadi narekko meloki mite wija-wijatta makessing ye, menjadi qurratu a'yun ye, de' nafanrasa-rasaiki, niloddoangngi narekko malasaki, lebih-lebih pa naloddoangngi narekko mateni matu misal, ye, dekatkan dengan Al-Quran. Ye, bukankah itu investasi yang begitu mahal, Bu, Pak? Jadi saya biasa bertanya seperti ini, Bu. Maga parasatta, Bu? Narekko engka kasi anak kallolota atau anak daratta, moto tangnga benni, Bu, ye. Dia mengambil air wudhu, kemudian salat sunnah tahajud misal. Setelah dia salam ke kanan, salam ke kiri, dia berzikir, kemudian di akhir dia mengangkat tangannya, Bu. Salah satu doa yang ia panjatkan kepada Allah, "Allahumma ghafirli wali walidayya warhamhuma kama rabbayani." Allah. Itu investasi mahal, Bu, Pak. Tuo mopi nangka wija-wijatta melo doangan. Bagaimana ketika kita kembali kepada Allah Subhanahu wa Ta'ala? Iya, jadi nomor dua, tomatoakku malebbika. Jadi ini hanya mengulang daripada ilmu yang ada. Narekko meloki runtu'i magatti riona Fuang Allahu Ta'ala, maka mari ye kita memperbanyak interaksi dengan Al-Quran. Pamegaiwi kasi, Bu, Pak, baca Quran malebbika. Bahkan yang kelinga lagi, Bu, Pak, ero Quran narekko ibacai, ya, kita mendapat rahmat dari Allah. Bukankah Allah mengatakan, "Wa idza quri'al Qur'an fastami'u lahu wa ansitu"? Narekko ibaca ro Qurangnge, ye, narekko botting, Bu, Pak. Saya melihat itu jika pernikahan, ye. Saya diundang untuk mengisi nasihat pernikahan, menre ni ro nange kori e mabbaca Quran, ye. Ayat-ayat tentang pernikahan, ye. Sigarusu mopi ye maccarita. Ye, sigarusu mopi tamu ye maccarita. Bukankah Allah mengatakan, ye, fa ansitu, apa? Fasma'u lahu wa ansitu, ye. Dengarkan, kemudian wa ansitu, tenang. Jadi begitu hukumnya. Jika Al-Quran itu dibacakan, ayat-ayat suci dibacakan, tenangi, angkalingai. La'allakum turhamun. Agar kita mendapat rahmat dari Allah Subhanahu wa Ta'ala. Bayangkan, Pak. Yang kalingami lagi ibaca Quran malebbinna Fuang Allah Ta'ala, ayat-ayatna Fuang Allah Ta'ala, kita bisa mendapatkan rahmat. Nah, apatah lagi kalau kita membacanya. Bukankah dalam hadis yang sahih, Bu, Pak, seddi hurufu'na Quran malebbikka narekko macinnongi atitta bacai, 10 afalanna ri sesena Fuang Allah Ta'ala. La aqulu alif lam mim harfun, kata Rasulullah, walakin alifun harfun, lam mim harfun, wa mimun harfun. Iya. Jadi seddi hurufu'na, narekko macinnong atitta baca Quran malebbikka, 10 afalanna. Nampe bismillah, Bu, Pak, bae sagani iruntu. Iya, sagani iruntu, nampe bismillah. Nah, apatah lagi narekko misalna, ya, kita punya program one day one juz, satu hari satu juz misal, atau satu hari satu lembar Allah. Maka saya ingin berwasiat, Bu, Pak. Aja lalo kasi to salai siesso, narekko de to baca Quran malebbikka, supaya hati kita hidup. Iya. Karena hati ini kadang keras, Bu, Pak. Jika hati kita keras, maka di situ kita biasa malas beribadah. Narekko inasihatiki de to melo mangkalinga. Tur masumpang ye tua-tua ta isaddi. Nasaba ero atie de natuo. Tapi jika hati ini hidup dengan kita isi dengan bacaan-bacaan Al-Quran, maka insya Allah kita akan mudah beribadah. Iya. Manyameng tua-tua ta meloki marangkalinga. Dan insya Allah, Allah, kita akan kembali kepada Allah dengan hati yang tenang. Ya ayyatuhan nafsul mutmainnah, irji'i ila rabbiki radiyam maradiyah, fadkhuli fi ibadi wadkhuli jannati. Allah. Pada renangnya, alladzina amanu wa tatma'innu qulubuhum bidzikrillah, ala bidzikrillah tatma'innul Qulub, ye, ita tu mata, Bu. Ye, kemarin dosen UIN ketika memimpin salat tarawih, ketika dia sujud, Bu, bangkit dari ruku, ye, kemudian dia menghembuskan napas terakhir. Begitupun juri ketika di Palopo, ya, juri qari. Dia pimpin salat, dia baca Al-Quran, melo sujud, naterru mate. Ye, engka toko Jawa, ye, ketika dia membaca Al-Quran di depan para alim ulama, nah, ada di situ acara, Bu, Pak. Nah, baca Quran, naterru mate. Matennang atinna lesu, ye. Jadi orang yang membaca Al-Quran, matennang atinna narekko nabaca ero Quran, lebbi-lebbi pa matennang matu narekko lesui lao ri sese arajanna Puang Allah Ta'ala. Jadi mari, ye, ta memperbanyak berzikir, perbanyak membaca Al-Quran. Sarekkuammengngi narekko matti, lesuki lao ri Puang Allah Ta'ala, kita tenang, husnul khatimah, dan menjadi insya Allah salah satu dari ahli-ahli syurga Allah Subhanahu wa Ta'ala. Jadi ini nomor dua, Bu, Pak. Jadi untuk mendapat ridho Allah, maka mari kita senantiasa memperbanyak membaca Al-Quran. Kemudian yang ketiga, Bapak Ibu, jadi mohon dikode saja kalau tiba waktunya, Bapak Ibu. Nah, nomor tellu, narekko meloki runtu riona Puang Allah Ta'ala, ya, apa yang mesti kita lakukan, Bapak Ibu? Bil ilmi. Harus dengan ilmu. Ya. Mappekke bateta meloki, ya, masennang, meloki, ya, misalnya matennang, kita mau sukses kalau tidak didasari dengan ilmu. Bukankah kita sering mendengarkan ini, Bu, Pak? "Man arada dunya fa alaihi bil ilmi, wa man arada al akhirah fa alaihi bil ilmi, wa man aradahuma ma'an fa alaihi bil ilmi." Niga-niga to melo mario ko linoe harus dengan ilmu. Niga-niga to melo mario ri esso ri munrinna Puang Allah Ta'ala di akhirat, maka dengan ilmu. Jika dia ingin bahagia di kedua-duanya harus dengan ilmu. Iya. Mappekko makessing sumpajatta natarima Puang Allah Ta'ala, narekko de'to yagguri paddissengenna. Bagaimana kita mau menjadi pemimpin yang amanah, yang adil, sebagai suami yang bertanggung jawab dunia akhirat kepada kita punya keluarga jika tidak memiliki ilmu? Dan bagaimana kita mau menjadi anak yang soleh dan soleha jika tidak didasari dengan ilmu? Jadi saya sering menyampaikan, Bu, Pak, ero paddissengeng agamae pintu dari segala pintu-pintu kebaikan. Harus dengan ilmu, ya. Bagaimana caranya kalau tidak dengan ilmu, ya? Misalnya ero nangi ko mabbaca Quran, ya, contoh lain, Bu, Pak. Al-ha, kan di situ ha, kan di sini ada anak tahfiz, ya. Jadi sudah paham ada ustaz ustazahnya, insyaallah. Al-ha misal, ya. Narekko ibaca al-ha, alhamdulillahi rabbil alamin, ya, aga bettuanna? Segala kematian dan cacian bagi Allah penguasa alam semesta. Hanya huruf ha yang berubah menjadi ha. Iya. Jadi perlu kita pelajari. Nah, jadi ada huruf ain, ada huruf sa, ada huruf sya, sad, ada dha, lo wiringi. Iya. Kemudian ada huruf al-halqi, leher, kha, ha. Iya. Ada di sini ha, a, gha, kha, dan sebagainya, dan seterusnya. Jadi yaggurui, Pak, supaya narekko ibaca ero Qurangnge mattamma iko atitta. Kemudian kita merasakan kenikmatan, ketenangan, ya. Dan kita mendapatkan pahala di sisi Allah Subhanahu wa Ta'ala. Jadi harus dengan ilmu. Engka nasihatna, ya, panritata Imam Hasan Al-Basri, Bu, Pak. Aga naseng Imam Hasan Al-Basri, "Wal amilu, ya, ala bi ghairi ilmin ma yufsidu aktsaru mimma yuslihu." Jika ada amalan, Bu, Pak, yang tidak didasari dengan ilmu, ya, naseng gurutta Imam Hasan Al-Basri, dia ulama dari kalangan tabi'in. Kade gurutta, narekko engka amalan, ye, pakkasiwiang, nakia de'gaga paddissengeng ri lalenna, bukan mendatangkan kebaikan, justru mendatangkan banyak kerusakan. Allah. Ye, bahaya. Jadi kita harus berilmu, ye. Tuntutlah ilmu, ye. Tuntutlah ilmu. Bahkan di dalam hadis yang sahih, Bu, Pak, makkeda Nabitta, "Idza marartum bi riyadil jannah." Ye, iyaro naseng Nabitta. Narekko mitaki dara-dara suruga, naseng Nabitta, Bu, Pak, "Farta'u," leppa laloki. Makkutana sahabat e, Bu, Pak, "Wa ma riyadul jannah ya Rasul?" Aga ero dara-darana suruga? Kade Nabitta napebaliwi, Bu, Pak, "Majalisul ilmu." Dalam riwayat yang lain, "Majalisul dzikr." Majelis-majelis ilmu. Jadi, ya, hakikatna tuda-tudatta cinampa tomatoakku malebbikka, okkoki dara-darana suruga. Narekko macinnongi atitta, insya Allah dengan majelis ilmu ini menjadi asbab kita layak dan pantas untuk masuk ke dalam syurga Allah Subhanahu wa Ta'ala. Amin ya rabbal alamin. Jadi harus menuntut ilmu agama. Ya. Harus menuntut ilmu agama. Ya, bahkan dalam hadis yang lain, Bu, Pak, makkeda Puang Allah Ta'ala hadis qudsi. Ya, faqala ta'ala azza wa jalla, "Man yuridillahu bihi khairan yufaqihu fiddin." Jadi barang siapa yang diinginkan langsung baik oleh Allah, maka dia diberikan pemahaman terhadap agamanya. Jadi itu orang yang baik. Narekko Puang Allah Ta'ala na makkeda to makessingngi, maka semua manusia akan mengatakan dia orang baik. Tapi narekko rupa topa makkeda to makessingngi, belum tentu menurut Allah dia baik. Jadi mari, ya, kita dasari kehidupan kita yang singkat ini dengan ilmu. Ero kasi wija-wijatta, Bu, Pak, ya, masukkanlah di sekolah-sekolah agama. Ya, bahaya ladde makkeke, Bu, Pak. Itu yang viral sekarang. Ya, ada itu grup, Bu, Pak, fantasi saudara istilahnya. Wa iyadzubillah. Fantasi saudara. Apa yang terjadi di grup itu, Bu, Pak? Hubungan seksual antara saudara kandung. Innalillah. Dan banyak anggotanya di dalam yang ditangkap itu, Pak. Kenapa sekarang begini, Bu, Pak? Bahaya ladde makkeke. Fantasi saudara. Kemudian yang viral di Soppeng, ya. Ada menantu yang selingkuh dengan mertuanya, Bu, Pak. Matampu, ya, melahirkan dia punya mertua. Olokolo lagi de' namelo mani tomatoa. Kenapa makkeke rupa tau berani seperti olokolo lagi de' namelo fakkori indokna. Kenapa manusia yang dibekali dengan akal rela kemudian melakukan perbuatan yang sangat keji itu? Apalagi, Bu, Pak, iya, sekarang kita punya daerah, Allah. Mega laddani je paccobana. Narekko de' to melo fatama wija-wijatta ri sekolah agama, Bu, Pak, siapa yang mampu menjaga anak kita 24 jam? Tidak ada, Bapak Ibu. Jadi, poto patami kasi ko sekolah agama. Apakah di pondok-pondok tahfidz, apakah di pesantren, iya. Saya punya pesantren di Maruangin itu salah satu pesantren bagus, Bu, Pak. Pondok Pesantren Modern Rahmatul Asri. Iya, ya, silahkan kita bawa punya anak di sana. Iya, engka tokko Rafang, iya. Anu nanre gurutta Kiai Haji Abdul Muin atau yang kita kenal dengan Pukkadi Sidenreng, ya, Al Urwatul Uthqa. Ya, ada kita punya pesantren, kita punya guru, ya, Ustaz Hashim, ya, Pondok Pesantren Al Hashimiyah. Masya Allah, banyak sekali Bapak Ibu. Ini man, ya, jangan sampai penyesalan itu terjadi ketika kita tidak terlalu, maaf, ketika kita tidak cepat, ya, melindungi kita punya anak dengan salah satunya memasukkan mereka di sekolah-sekolah agama. Jadi nomor tellu, tomatoakku malebbikka, laleng atau tareka untuk mendapatkan ridho Allah Subhanahu wa Ta'ala harus dengan ilmu. Kemudian yang keempat, ada lima poin, Bapak Ibu, ya, kita percepat insyaallah. Yang keempat, ya, mappekke bateta supaya iruntu riona Fuang Allahu Ta'ala, maka de fanritata, ya, harus dengan istiqamah. Ya. Mannennungeng pa, Bapak Ibu. Ya. Narekko de to mannennungeng ai. Misalnya, ya, ada ungkapan seperti ini, Bu, Pak. Kun rabbaniyan wala takun ramadhaniyan. Pakoling, kun rabbaniyan wala takun ramadhaniyan. Janganlah kalian, ya, hanya menjadi hamba-hamba di bulan suci Ramadan. Ya, okko uleng ramalangnge, najagai leppa lillana. Ya, de nafaddiri bali bolana, Masya Allah. Dia jaga lisannya, makanja sikkiri'na, ya, makanja baca Quran. Tapi tatkala keluar dari bulan suci Ramadan, isalai manettu. Makkutuni bukkai Quran malebbikka. Ya, kadang kita menyakiti kita punya tetangga, misal. Beranilah lisan ini menggosip atau memfitnah atau menggibah daripada kita punya tetangga atau saudara seiman. Wa iyadzubillah. Jadi maka di panrita kun rabbaniyan. Jadilah kalian hamba Allah dimanapun berada, bukan hanya menjadi hamba yang bertakwa ketika hanya di bulan suci Ramadan. Jadi ini pesannya istiqamah. Mannennungengngi. Nasaba makkeda Nabitta, Bu, Pak, tabe tomatoakku malebbikka, makkeda Fuang Allah, makkeda Nabitta, ahabbu a'mali ilallah adwamuha wa in qalla. Jadi sungguh Allah menyukai amalan, namo kia cedde'mi naseng Nabitta, tapi mannennungeng, napoji ladde Fuang Allahu Ta'ala. Tapi aja to sero toro pake terru, akkeda cedde to namo baca narekko mabbaca Quran, tidak begitu, Pak. Artinya itu metafisik. Namo kia cedde'mi narekko mannennungeng napoji ladde Fuang Allah Ta'ala, bagaimana ketika banyak, kemudian istiqomah, maka sungguh Allah lebih menyukai itu. Jadi itu yang mesti kita tanamkan, ya. Saya sering menyampaikan seperti ini, Bu, Pak. Sampai kapan, ya? Sampai kapan kita berani lalai? Sampai kapan kita berani jauh dari Allah? Apakah sampai maut datang menjemput kita? Nah, jadi hadirin Bapak Ibu yang sama-sama dirahmati oleh Allah Subhanahu wa Ta'ala, tabe masih ada waktu. Iya, engka mopa waktu, Pak? Oh iya, tayyib. Moni mo kapang, Pak, di kalau, oh, iya, tayyib. Jadi saya lanjutkan, Bapak Ibu, tabe. Jadi saya khawatir ya, saya tidak amanah ya, lebbi wetti kasi wala. Tayyib. Jadi upatterri tomatoakku malebbikka. Jadi ya, engka pakkutananna ya, panritata makkada, Bu, Pak, sampai kapan kita mau lalai dari Allah? Sampai kapan kita mau jauh dari Allah? Sampai kapan kita terlalu rakus mengejar dunia? Apakah sampai maut datang menjemput kita? Ya, maka ada ayat yang begitu singkat, Bu, Pak, itauki kasi, "Inna lillah." Sesungguhnya semua milik Allah. "Wa inna ilaihi raji'un." Dan semua akan kembali kepada Allah. Yang menjadi pertanyaan, Bapak Ibu, siagani eganna limatta to pake sappai riona Puang Allah Ta'ala? Siagani leppa lilata to pake mattikkiri baca Quran malebbinna Puang Allah Ta'ala? Siagani eganna ero waramparang kaminang to poji yang sampai detik ini kita kumpulkan, yang kita gunakan untuk mencari ridho Allah Subhanahu wa Ta'ala? Ye. Nasaba ero waramparangnge, Bu, Pak, Masya Allah. Ye. Dua tuh. Narekko de' napassalamaki, ye, maka kini to, narekko de' napassalamaki, ye, nacalakaiki iyaro waramparangnge. Tapi aja tosi to makkada, Bu, Pak, iyaro agamae nacangi sogi loppo la. Napoji laddami agamae narekko sogi loppoki. Bagaimana kita mau haji sama umrah jika tidak memiliki uang? Bagaimana kita mau membantu tetangga kita jika kita tidak memiliki uang? Jadi ero agamae napoji ladde narekko sogi loppoki. Iyami nacacca narekko sogi loppoki nato mabela, de' nato melo massompa lao ri Puang Allahu Ta'ala. Orang yang diperbudak dengan harta. Ya, bukankah ada kisah yang menarik, Bu, Pak? Engka seddi waktu di zaman Nabi Musa alaihissalam, ya, engka tau kasi-asi ladde, Bu, Pak. Nasaba sappona Nabi Musa, turu napodangngi Nabi Musa makkada, "Oh sappo, ilo doangang kasi supaya sogika." Alhasil singkat cerita ini, Bu, Pak, Nabi Musa diangkatlah tangannya. Akhirnya orang ini, Masya Allah, menjadi orang yang sangat kaya raya. Makkega waramparanna. Bahkan di dalam Al-Quran diibaratkan bagaikan bukit, sejauh mata memandang. Iyaro goncinna ta arua atau bawai. Allah. Siapa orang ini, Bu, Pak? Enaro matu. Ketika dia diperintahkan oleh Nabi Musa alaihissalam mengeluarkan zakat hartanya, Bu, Pak, de' namelo fassui. Aga naseng itu kada mana semelo ka fassui. Tania fole Fuang Allah Ta'ala waramparangnge, tapi iya waramparangnge resoku naseng. Allah. Maka apa yang terjadi? Akhirnya ia ditenggelamkan bersama dengan harta-hartanya di dasar perut bumi. Maka orang yang menemukan harta atau emas biasa mengatakan harta karung. Iya. Padahal, iya, pakai ko harta Qarun, namanya Qarun laknatullah alaih. Sappona Nabi Musa ero, Bu, Pak. Qarun, iya. Dia orang yang sangat miskin. Ketika didoakan oleh Nabi Musa alaihissalam, dia kaya raya, tapi dia menjadi orang yang sangat angkuh, sombong dengan hartanya. Akhirnya dia binasa seperti itu. Iya. Maka orang yang menemukan harta biasanya mengatakan harta karung, iya. Qarun bahasa Arabna. Qarun. Ye, kemudian sampai ke Indonesia, ko berubah jadi ka, karun. Lettu ko Ogi, makkedai tambah NG, karung. Iya, jadi berubah. Begitulah biasa bahasa, Bu, Pak, wajar, ya. Jadi Qarun, karun, karung. Baik. Jadi itu orang yang menyesal dengan hartanya, Bu, Pak. Ya, jadi mari kita kembali. Jadi ero agamae nasuruki sogi loppo supaya ipake ero waramparangnge sappai riona Fuang Allahu Ta'ala. Bukan semakin angkuh, sombong, dan jauh dari Allah dengan nikmat harta itu. Bukankah di dalam Al-Quran, Bu, Pak, bacangi seddi ayat tentang orang-orang yang menyesal dengan hartanya karena dia tidak taat dengan harta itu? Fayaqula rabbi laula akhartani ila ajalin qarib fa asaddaqa wa akun minas salihin, ya Rabb. Palesuka nasa, ya Rabb. Palesuka namo cinampa mi ko lino, ya Rabb. Melo na massadekka, melo na pakkiguna waramparakku, ya Rabb. Tapi penyesalan tinggal penyesalan, hadirin. Akhirnya ia diazab oleh Allah Subhanahu wa Ta'ala. Jadi kembali, Bapak Ibu. Jadi yang keempat, narekko meloki runtu'i riona Fuang Allahu Ta'ala, maka kita harus tanamkan dalam hati sifat istiqamah. Mannennungengngi misal massumpajang sunna, mannennungengngi misal mabbaca Quran malebbinna Puang Allah Ta'ala, mannennungengngi misal massadekka subuh atau massadekka di lain waktu, mannennungengngi misal ye to bagai misalna ye anre-anreta ko bali bolata narekko lebbi dan sebagainya dan seterusnya, karena amalan yang istiqamah sangat dicintai oleh Allah, sehingga dengan cinta itu kita mendapatkan ridho Allah Subhanahu wa Ta'ala. Jadi, Bapak Ibu, tomatoakku malebbikka yang sama-sama dirahmati oleh Allah Subhanahu wa Ta'ala, dan yang terakhir, Bu, Pak, narekko meloki runtu'i riona Puang Allah Ta'ala, famegaiwi leppa lillata mangilla doang. Iya. Berdoa kepada Allah. Jadi sekarang, Bu, Pak, ye, mega laddani tau, ye, nacapa mani riasengnge doang. Bahkan ero sumpajangnge, Bu, Pak, tabe. Kadai Nabitta, "As-salatu, inna as-salata ad-du'a, as-salatu ad-du'a." Ero sumpajangnge doa. Nasaba mage, Bu, Pak, hampir semua bacaan di salat itu adalah doa kepada Allah Subhanahu wa Ta'ala. Maka salat disebut dengan doa. Iya. Jadi itu memberikan isyarat, Bapak Ibu, narekko misalna iye engka gaga ifigau, ajja to takkalufa, de to marillau jolo ko Puang Allah Ta'ala. Iye. Jadi saya hanya ingin menguatkan Bapak Ibu sekalian. Nasaba idi rupa tau biasa takkalufaki. Iye. Bayangkan, Bu, Pak, satu-satunya agama yang semua aktivitasnya itu diisi dengan doa supaya maringerrangi ko Puang Allah Ta'ala. Misal, iye, doa masuk masjid, keluar masjid ada, Bu, Pak, di. Iye, narekko tamaki, "Allahumma ftah li abwaba rahmatika." Narekko massuki, ipanrolo aje kanatta nangi tama. Narekko massuki, ipanrolo aje kiritta, kemudian kita baca, "Allahumma inni as'aluka min fadlika." Narekko tamaki misalna hammam, WC, Bu, Pak, nafatur toki agamata. Untuk maringerrang ko Puang Allah Ta'ala, sebelum kita masuk, "Allahumma inni, Allahumma inni a'udzubika minal khubuthi wal khaba'ith." Ye, aje kiritta jolo to patama, narekko massuki, aje kanatta situ panriolo masuk. Kemudian baca yang paling singkat, "Ya Allah, ghufranaka ya Rabb." Allah, bahkan ketika kita tidur, ya, pagguruki, "Bismika Allahumma ahya wa bismika amutu." Narekko motoki, ya, "Alhamdulillahilladzi, alhamdulillahilladzi ala," wallupeni, Bu. Ya, "wa ilaihin nusyur" terakhirnya, Bapak Ibu sekalian. Nah, taib. Jadi saya ingin menegaskan, Bu, Pak, satu-satunya agama yang mengajarkan setiap umatnya untuk senantiasa berdoa dalam setiap aktivitasnya, agar aktivitas itu mengingat kepada Sang Pencipta, yakni Allah Subhanahu wa Ta'ala, dan insya Allah dipermudah oleh Allah Subhanahu wa Ta'ala. Jadi sebagai kesimpulan, tomatoakku malebbikka, upannessa si, Bu, Pak, maka de kasi wangka mappagguru, engka makasi mapparingerrang. Saya belum lahir, Bapak Ibu sudah belajar agama, ye tabe kasi maraja. Jadi sebagai kesimpulan dari apa yang kami sampaikan pada kesempatan yang mubarakah ini, dari lalanna narekko meloki runtu riona Puang Allah Ta'ala, nasaba riona mitu Puang Allah Ta'ala patamaki suruga, nomoro seddi, ijagaiwi sumpajang lima wattutta, tapasukkui sibali sumpajang sunnah-sunnahna. Yang 12 rakaat itu misalnya, salat rawatib, ya, empat rakaat sebelum zuhur, dua rakaat setelah zuhur, dua rakaat setelah maghrib, dua rakaat setelah isya, dan dua rakaat sebelum subuh. Ya, ipamessa ero sumpajang sunat tahajud dan sebagainya. Nomor dua, narekko meloki runtu riona Puang Allah Ta'ala, ipamegai kasi leppa dillata, bacai ayat-ayatna Quran malebbinna Puang Allah Ta'ala, dan perintahkan anak kita untuk memperbanyak mendekatkan diri dengan Al-Quran. Yang ketiga, narekko meloki runtu riona Puang Allah Ta'ala, mari kita menghiasi hidup ini dengan ilmu. Utlubul ilma minal mahdi ilal lahdi. Tuntutlah ilmu dari mulai bayi, buayan sampai kita ke liang lahat. Dan yang keempat, istiqamah. Yang kelima, mari kita memperbanyak doa kepada Allah Subhanahu wa Ta'ala. Ujibu da'watad da'i idza da'an, insyaallah. Jadi, iyanaro kasi wala ada-ada siparingerrang tomatoakku malebbikka. Semoga meninggalkan jejak kebaikan, ye. Dan semoga orang yang berbicara ini pun diberikan kekuatan untuk mengamalkannya dengan istiqamah. Dan insya Allah saya bermohon kepada Allah, semua yang hadir di tempat ini diampuni semua dosa-dosanya oleh Allah. Amin ya rabbal alamin. Dilindungi semua keluarganya. Amin ya rabbal alamin, berkah semua hartanya. Kita berkumpul di Masjid, ya, Al Amanah ini, kalaupun kita akan dikumpulkan di alam syurga Allah Subhanahu wa Ta'ala. Amin ya rabbal alamin. Jadi saya tutup dengan alhamdulillahi rabbil alamin. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.